Abakenyezi badandaza amazi yo kunywa imbere yaho isoko ya Bujumbura ku gituro c'imiduga yunguruza abantu ibakura mu gisagara ca Bujumbura ibajana mu makartier atandukanye, bavuga ko uwo mwuga ubatunze naho bataronka inyungu z'umurengera. Ku buzima bw'uno munsi bisumba kwicara. Urumva uronse n'ingemeri y'abana uca ushima Imana. Ubu nta muntu akirondera vyinshi. Ico nirata nuko umuryango wanje utaba ukiraye inzara. Ayo ntora urumva ndasuma bikagenda neza. Mu bisanzwe ukuntu bimeze, nje kudandaza uwo munsi nkaronka ivyo 5000 canke 2000, nca ndabikoresha kuri ration y'abana. Sinshobora kubona ngo inyungu niyi, inyungu nuko abana baba baraye bariye, nta kindi. Nk'uko babimenyesha, ayo mazi bayavoma aho bita ku Bugazi muri zone Muyira, komine Kanyosha, intara ya Bujumbura. Ibido y'amaritiro 20 ikabashikira ku mafaranga 800 harimwo n'igitansi ca komine. Nabo bagaheza bakayagurisha amafaranga 100 ku gikombe n'amafaranga 200 kw'iritiro n'igice. Igikombe tugurisha 100, iki naco n'200, kandi na komine irashikirwa, turabugura ibido desa. Kuvuga yuko rero abanyagihugu bayakunze, twaciye tuguma tuyazana. Umukene ntiyashobora kugura kinju ya 2000, ariko umuntu muto muto arashobora gutanga 100. Kuvuga yuko ibitasi komine zone Muyira hose baratuzi, turi abantu 20, vyose n'ibitasi vya komine tubigura. Tuyavoma kw'ifereji ya ruguru ku Bugazi. Kugira ashike ngaha turategera imiduga, hama kugira ashike ngaha tugapakiza. Ashika ngaha ku mafaranga 800 n'itike ya leta irimwo. Abanywa ayo mazi bavuga ko aryoshe gusumba ayo bavoma, kuko yoyo aba yavuye kw'isoko kandi agirirwa isuku. Ikindi naco, ngo ayo mazi ntaca mu mafrigo. Amazi ni sawa, twe dukorera ngaha tuyanyweye iminsi myinshi, nta ngorane ariko biradutera. Nta bicafu birimo, ntaki, navyo baravyoza neza, nta ngorane. Bari batuzanira amazi akanye bakura mu mafurigo, mugasanga ntaryoshe, muga aya ni sawa. Abo bakenyezi bagatera akamo abandi birirwa bicaye gukura amaboko mu mpuzu bagakora kugira bibesheho be n'imiryango yabo. Ico twobabwira nuko nabo nyene bogira hane boja mu yandi masoko bagatwara ayo mazi kubera bayakunda, hama bakadandaza, bakareka kuguma bicaye muhira, kuko baca baja kwiba bagasahura ibintu vy'abandi. Ariko twebwe twashimye gukora uno mwuga wo ngaho.